Nangsatai ia A·chik Dakmanda channel-ona sakantikon rimchaksoa. Indakemina anga da·alo Sonibalo ba·ra sringgipa ken·gipako anga rasokkuja. Sonibalara somai man·jaha, uchi uchi dakembana. Indakemina uko anga da·alo rasokemina na·simangna brisike vlog ka·e mesokenggen. Jemangan angni video-ko nina namnikachim, uamang nichina, indiba nina skijagiparangde nijachina, indiba anga ba·ra changgiparangna ia video-ko tariata ong·ja, indiba anga jemangan A·chik ripengrang ba·ra dokna changjengachim uamangnasa skiatani video-rangko tariatenga, indiba jemangan changgiparangnade anga tariata ong·ja, indiba nina skgiparang niaichina, indiba nina skijagiparangde nigija dongaichina mo. Niba habijabi rikkitari ine roa daka, angade dakarangkode namnikja, nigiparang niaichina, indiba nina sikjaode nijao nampataigen mo. Indakemina anga da·o angni rasokako aro briskarangko na·simangna da·o vlog ka·e mesokanggen. Hai niangna an·ching maidake rasrangko oka aro maidake brirangko sika an·ching niangna. Da·o anga iako okgen, indakemina iako skanggipa, iako ratgijade okna man·ja, iako rate ra·china nanggen. Da·o anga ratanggen. Ia da·ode, iako gato man·aha, ia. Iako gato man·emina da·ode, ia me·seloniko ge·sa ge·sa ra·emina, iako sken, ia gindingko sken, ian silbri ong·a, iano silbri tango skanggen, na·song nikangna gita man·aigen. Ia briko chinga da·o sken. Ia silbrioba sken, ianoba sken, aro tango da·sio na·simangna ken·chongoke mesokata, uanoba siktaigen. Uni matchot man·ani ja·masa ba·rani bimangde ong·angna man·gen. Ia, iako anga da·o skanggen. Niangbo ripengrang maike sika. Ia, kildong on·engaha, sketengaha. Gana bimang ong·atna skangba rikkitari dakna nangaha ia. Ia. Iako sa gittam dake skanggen. Aro sa gittamko running-sa skan ja·mano gni bri dake skanggen. Bri skanikoba na·simangna skietenga. Ia. Ino gni bri skanara maike skenga, briara ge·bri dongani gimin sa gittam gni bri dake ska. Ia. Plain dokang ong·ode ge·gniba jakkalna man·a, inde sagni sagni dake skna man·enga.